Hola Tauro, este es tu horóscopo, tu pronóstico para el mes de marzo de 2022. El horóscopo, el pronóstico para las personas del signo Tauro, hombres y mujeres, en el mes de marzo de 2022. fondo de mazo, la carta de la cruz, entonces horóscopo pronóstico para Tauro en el mes de marzo de 2022. Bien, <coughs> primera lectura. Algunas personas del signo Tauro van a estar gastando dinero, ¿pero por qué? Gastan dinero, se arriesgan ¿m? en cuanto a lo económico, o toman decisiones peligrosas en cuanto a lo económico, pero lo hacen para paliar algún tipo de inseguridad. ¿m? Fíjate, el corazón está invertido la apatía, la inseguridad, es, <coughs> <coughs> Perdón. es como, como la persona que sale de compras o sale a comprar al shopping ¿eh? para de alguna manera contrarrestar cierta inseguridad, cierta, cierta situación emocional complicada. ¿eh? Eh, esa es la primera lectura, Tauro. ¿Mm? Un marzo donde gastas, donde gastás dinero, donde tenés una actitud temeraria en cuanto a tu dinero, justamente para como contrapartida a cierta inseguridad interna o inseguridad emocional. ¿Mm? De vuelta, fíjate más o menos en el mismo sentido. <coughs> Cinco de bastos nos habla de peleas, de conflicto. Por un lado gastas dinero, producto de tus inseguridades, y este tema de vuelta, ¿m? la pérdida de dinero, eh, hace que tengas conflicto en tu entorno. Las personas vinculadas a vos, Puede que se disgusten o te peleen o discutan con vos porque es como que te dicen, estás gastando dinero, falta de sentido común, gasto. ¿Eh? Estás gastando dinero sin sentido común y ahí puedes tener eh, peleas, conflictos con tu entorno. <coughs> bueno, la carta de la cruz, fondo de mazo. Son las situaciones difíciles, ¿eh? los problemas. Bien, Tauro, hay una persona joven puede ser de Virgo o de Leo, que como que quiere solucionar la... Eh, te habla, mm, te habla la diplomacia, como que quiere solucionar las cosas con vos. Puede que esta persona joven, ya sea de Virgo o de Leo, haya actuado inapropiadamente. Eh, y es como que ahora, fíjate la carta de la niña, está ahí con, con la mirada baja. Mm, te puede hablar con cierta timidez, con cierta inmadurez, pero es como que quiere, quiere resolver las cosas. Si esta persona joven de Virgo o de Leo eh, tuvo una mala actitud, es como que en marzo mm, eh, quiere arreglar las cosas, como que quiere hacer las paces con vos. ¿Mm? Así como aparecían Tauros, ya sea hombres o mujeres, eh, queriendo derrochar dinero para, de alguna manera, con esta actitud, eh, cómo decirlo, eh, hacer frente a sus propias inseguridades. Hay hay otros Tauros, hay otras personas de Tauros que tienen una actitud totalmente opuesta ¿m? la carta del 4 de <coughs> la carta del 4 de, de oros que nos habla de de conservar de tener prioridades ¿m? de una actitud de trabajar mucho y conservar eh, conservar su dinero pero esto sin embargo esta actitud le va a caer bastante mal a esta mujer ¿m? a esta mujer de, que puede ser de Géminis, Libro o Acuario, El, eh, fíjate las responsabilidades. Así como unos Tauros, o algunas unas personas del signo Tauros, están gastadoras, están derrochonas, ¿m? para cubrir sus inseguridades, hay otras personas de Tauro que se ponen en el otro lado del, del espectro. Eh, se ponen muy, muy ahorrativas, muy trabajadoras, y eso disgusta ¿sí? a una determinada mujer. Puede ser de Géminis Libra Acuario, puede ser una persona joven. ¿sí? Bien. Fondo de mazo, de vuelta. Siete de espada invertido, la pelea, el loco. Bien. <coughs> Siguiente lectura. Una mujer, puede ser tu mamá, en el caso de que vos tengas madre, Tauro, sí. Puede ser tu mamá, tu esposa, o hay una determinada mujer que como que se hace la simpática con vos, pero es para sacar algún tipo de provecho el goce eh, vos vas a notar que esta persona tiene un cambio radical un cambio muy muy acentuado para con vos mm, como que ahora de golpe te empieza a querer te empieza a demostrar cariño ya sea <coughs> tu mamá tu esposa o otra determinada mujer lo hace para eh, este cambio de actitud lo hace para sacar provecho ¿Eh? Lo hace para sacar provecho. Eh, te lleva a la frustración. ¿eh? Bien. Bien. Tauro. A cuidar bastante. A cuidar bastante tu salud. Porque puede haber un cambio en tu salud. Eh, no la estás cuidando. ¿eh? Fíjate, descuidar la salud, falta de seriedad, la enfermedad. Algunos creo que viene más por, o se te bajan las defensas porque estás la cruz, el siete de espadas, porque estás peleando mucho o estás discutiendo mucho. Y eso te lleva a descuidar tu salud y puede que te enfermes ¿eh? en marzo. Entonces, a prestar más atención a tu salud porque la estás descuidando y puede haber cambios desfavorables en tu salud. Bien. De vuelta acá aparece esta mujer, gasto de dinero, vicios, riesgos. Es como que <coughs> eh, la actitud de esta mujer que se hace... Como que te quiere, como que te, como que te tiene cariño, para que vos, Tauro, gastes dinero, ¿eh? te arriesgues económicamente. ¿Mm? Bien. Tampoco marzo. Tomo un traguito de agua. Marzo no es muy un mes muy bueno. Fíjate, el arriesgarse, la solución, sacar provecho, no es muy bueno para emprender algún negocio. No es bueno arriesgarse el ser el líder o el liderar algún tipo de negocio, sacar provecho, la inseguridad, porque no está bien aspectado. No está bien aspectado que, que ganes. ¿Mm? que ganes dinero o que te vaya bien en ese negocio. Bien, acá hay algo con respecto a la actitud ¿eh? Eh, de Tauro. Eh, muchas personas del signo Tauro, pese a sentirse débiles, ya sea económicamente o en sus vínculos, pese a sentir eh, inseguridades, es como que esto de al mal tiempo buena cara. Mm. Se muestran contentos, tienen, tienen, es como que están eh, curtidos, están duros por dentro, eh, la dureza de corazón. Tauro no va, no va a demostrar ni sus inseguridades, ni sus eh, debilidades al menos en marzo, van a mostrar su mejor cara, aunque estén débiles o cansados o destrozados por dentro, en la carta del sol, Tauro se va a mostrar contento, radiante, eh, como, que, como que están más insensibles a su propio dolor o a sus propias eh, inseguridades. Bien, acá aparece aquella persona del signo Tauro que se relaciona con personas jóvenes, ya sean hijos, ya sean amantes eh, o personas jóvenes en general. Esta persona joven se va a mostrar un poco descontrolada, se va a mostrar un poco apática, un poco desinteresada y es como que este cambio de esta persona joven esta persona joven sea hombre o mujer eh, tauro puede tener alguna especie de conflicto con esta con esta persona fíjate está la niña le da la espalda a tauro ¿eh? la niña le da la espalda al cuatro de oro a tierra ¿eh? bien un cambio de actitud de esta persona joven puede tener algún que otro encontronazo con Tauro. <coughs> Bien, de vuelta aparece la misma idea. Las peleas, las peleas, el conflicto de Tauro, la discordia, peleas por, por cosas tontas, por falta de sentido común, ¿eh? puede ser relacionado con cuestiones económicas. Tauro va a poner mucho esfuerzo en su economía. ¿Mm? Va a poner, a ver, se esfuerza y mucho en su economía, pero eso no le impide que meta la pata. ¿Mm? Que cometa grandes errores. Se esfuerza, sí, pero también comete, <coughs> fíjate, grandes errores, falta de sentido común, falta de seriedad, que, le, que lo hacen perder dinero. Sí, eh, sale muy, muy, por lo, muy por el lado económico. Pérdida de dinero, disgusto, frustración, pérdida de dinero. Eh, el, la pérdida de dinero está muy, muy marcado en marzo para Tauro y está también muy marcado que eso le traiga problemas. Con las personas con las cuales se relaciona. Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muysimpletarot@gmail.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.